Ani thanop mi tan. Hilai ani kipatna ding pa, starting point chu ani um thei lou e na. Chi maha a kona kei jong hung kipat ahi bou e. Vang a chi loi pa a kum ko khulak te na hi hitai. Ai vang kei nei pha lou, chon na kum langa jong. Nang chi ja nei ta. I'm 31. 31 na. Yes. Okay. Hia chu ga sei lou hen, loi pa chun maha offer hin mu masanga pat a hi kum tamtah hin kigo tan. Ka het khel lou la loi pa kei bang banga ga India gam sunga na chot chen na hitan chen am khat hem. Experience neisa, ahivanga chu nampi vet dinga abol doh anom lou jeh a chu, ipi ham carnival ho vela, festival ho vela dancer. Thingpen kisei le, abailam in kisei le local dancer khat ana hin, professional dancer ana hi, tiu te. Ajeh chu ama hi award la khat jong hin second, first na, bai, ipi tai? First, first runner, second ti le ta chu. First runners up ana la hin, loi pau hin. Manipur hi na na. Eh, sorry. Nang kipatna, kiti le, Lamka lang mi mong mong na hi ham, ahilou le. Thing thing a sei dia chu kei hi, Kangpokpi district na. Chungubung. Khu ka hung pon doh na hi na. Sa kona chung kitham, kitham a tua chu chan pu kigei doh ai ta e. Sadar Hills product ka hi. Ai ha. Sadar Hills product sa hin. Tun ve leu chun atamjo hin Lamka lang mi na hisa diu hin. Ajeh chu nisia ama home quarantine sa bol tulai ta damlou. Ahivang ahung vadoh teng a fans atam atam jeng gal a pat a min a sap thoi jeng jeng ma. Kipapi le. Henge. Kam thip dan chu. Guys, tua hi film lang pang alut tau hitin na. Eimi society sunga hi itobang lampang acting na vet nom vem. Na vet nom chu idang ahipon, ama hi na het soh kei, na ngaisang soh kei jeh uva chu, ama acting chu itobang ham, ti hi ken jong khat kahin doh ding ahin. Itobang ham bol a mipin avet nom a, itobang hi ana bol doh jeh a mipin ta recognize thei u ham ti pa neo khat hung sei o yar. Itobang lom lom talent na nei ham, sei tau. Kipa um e na. Hitia min in hetna pen pa, a point pa, seidoh na thei dia thu nin doh jin na. Yes. Masana chu in ka kipana kan phong in. Ti ahi, acting chu itia le chu mi jousen acting kibol thei hin na. Chapang neo pen jong akah le, sum adei pa le, nu le pa kom akah le. Acting jeng chu, hila dialogue lang alhasam in na. Dialogue delivery. Ajeh, yes, chu, the most important. Ajeh chu, film khat in vet tin le khun, apung kah lhung kei mi jousen kive a ki entertain lou chu. Anom tah a kiti, anopna ho minute 5, minute 6 kal hilou hi jeh a chu. Adang dang in nom hi jong le dialogue ho beh. A chu, oh, chi film a chi pen chu ti kha, a detect na thei ding ma ko. Dialogue a kin ka ngaisang mama in na. Ahi chu dialogue jal a min in he jong le phai. Ahi chu acting ti le sa a thi lou dim se de. Ai to tuni bai jong. Pura senior hin na. Hei, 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 lou, lou. Dialogue ho beh a chu khat le nin beh in he khat le ti chu. Kei ka target thupi ahin na. Tua hi bai, tukum chun kana ve in, Lhaphul nisim 29 khu na. Chu khu, Lhaphul nisim 29 Hari second film alut kit tau tin. Hiche chungchang a neo khat kahung kihoulim hon ding ahin, mi ngaima, mi ngainom kan sei don mai thei. Keini hi lungthim thengsel a hung kihou gon kahi jeh a chu. Hiche project hi iti lam dol a. Nang nahung chan kha a, iti lam dol a, tua mihem lakh ni val in, ka nam jam YouTube a vet thei a, very positive review mu kit ahi ama hin. Ana sat dan mihem tua lakh thum in avet dei tan, 1 month lhing jep nailou a. 3 weeks. Comment ho isim jong le, very positive review um in, kipa um in, maha vang chu blockbuster ahi tan, ama dinga chu ihe tauvin, ken ka loipa ka phah lou na chu blockbuster ahi, kan mu jou ding hinam ti pa ahin. Hari hi, kapa that dingin ana la kit tauvin ahi. A film chu na vet teng lou. Tu chunga a role la hi 15 minutes so vel hung hi ding. It was very emotional ahi, guys. Tah tah ka sei masat ahi. Ahit hit lou pa chu mi hon na vet teng lou, mipi hon na vet teng lou. Positive, negative no khut na kingam hin hijong le keiho tho kahi jeh uva chu. Video clip hung show hijong le. A role la chu neo khat mipi het din ga phondoh sau te. Henge. Ka kipah e. Ka role tua ipi ta ka jong ngai um na. Hicha ka role chu ipi ham tile. Sangboi hi aneo laiya. Apa that. Apa hi keiho kisei le che film a dinga khu. Thinu mi lamkai hi na. CO. CO, camp CO khat ahin. Ale ama chu dan asuhkeh jeh in detail in sei ta le. Dan asuhkeh jeh a chu tha dinga hung ma hitan. Ka tha nom lou ahi. Hinla kanun chu kanun ahin. No one is above the law. No one is above the law na. Koima chu dan chunga che kium lou jeh a chu. Enga. High command a kona nani tha ding tai ati phat na chu. Mitlhi pum pum a that nom lou sasa ka tha ahin na. Chuchu hi. Gala tam chat leng. Pa mitlhi pum pum a ti chu. Ama ha tah tah kap doh thei a, ama ha ka het hin tu chunga hi. Kap a tha di kona khu dialogue asei ho khu ka den, oh my God, na vet jou lou diu. Lungset a ga um dan dan chu meichang pamai a sa uva thinga jep leu ahi na. Gopum chip leu va ka jep. Tel jeng ahi. Chuna bana ka pa chu a melma hilou, a best friend CEO pa loi pa hi vanga chu ama hin a lungset dan dan chu last meal bu neh sa ahi ka pa thi di kona na ya. Chuna chu ka pa na lungset film ahi vanga keini jong ka emotional jeng ngon ahi guys. Tua ka sei hon chu ka jo ngai um upcoming Kuki fiction movie ahi. Okay, next a che kit tau tin. Hello sir, nang hin ipi jeh a official album lang pang hi na bol nom lou ham? Ai chu mihem khat hi teng le i thip, i thanop na jouse khu bol di lou chu. Di chu, di chu. I thip na pa lou chi pi di. Thanop i ti le i thip thanop na tam chu. Ahivang na thip lou le bol hi ta kan lou di chu. Ai chu ka thanop vanga ka thip lou di chu. Album ai chu i mel hi gum te tu chu. Album a ngoi de tua kipha re ro ta, kipha re ro um di chu. Ka mi hi na tong kitu lou. Achu album la ka tha nom poi na. Henge yar, guys, tua ga sei chu hethem uvin. Ama hi pura acting thanop ahi jeh a chu album kitho le ka acting het jouse hi kipudoh thei ponte ti jong hi mai thei hin. Film a chu minute 10 cha ga jao vanga chu kineosah a tai loi pau hin. Adei tah ama lungchang a um chu film a kibol doh thei hi. Asei hin ama kei jong hetheng pen sei leng. Mi ho hin, eiho hin actor a nahet vang uva hi, actor ka hin, ka kiti ngam nai pon, ka bol doh ngam nai lou jeh in. Chule kei jong hi villain a hung kipan ka hin, Sir Frankie Suantak in, villain dinga call eina bol a, Boina Meipi film a ka hung kipat ka career. Hiche masanga chu album khat ham ni ham kana bol, ka hoi a, ka hoi lou, ka vom deh a tu jeng, ka sam sao deh a tu jeng. Chipi chu iti hero ta di, nampi na ngaisang ta di. Ahivanga chu slowly, slowly I became na yar. Hung chala na. Enge. Ajong lha ba ga dan pa chu. Ka lung ana neo lou jeh a chu. Kei vang tun ha hi ka genthei dan ho ka seidoh lou ding ahi. Ajeh chu ka loipa ka houpi jeh a. Kei story aman ni khat la hin doh mai thei ahi. Kei vang ka kipana sang pen chu Eimi Media producer, director, filmmaker Sir Frankie khun. Akisei le 2016 kum a hi Sir Kelvin Khongsai loi toh Lungtup Molso film ana bol lai uva khu Facebook kahin man a Sir Frankie Messenger a kana kihoupi a ol ol a hitia chu kahung kihetto hon a Lamka lang kahung um phat a ama hin hin to dop ahin ni guys. Ka role ho chu number one, album khat ka bol hon le hoi ka kisah lou, mi vet dinga ka koidoh nom hon talou. Abana chu kum ni jou va hi Chennai khopi a excursion tabang a che dinga ka um hon, ka inneipin ticket hin kapeh hon a Manipur a pat a na. Kana che hon le, hiche a chu gimbal ho ana soh be nailou chu, tulai gimbal ho na smooth. Le drone lang la di kati hon ijakai Tamil ho a na. Ale la khat chu ana in 2 SKG la sa khat kahin shooting uvin hiche ang chu iti sei dam, ka boi jeh na chu ka sam chu ana chom le mi hoi ei sang um mai thei in, ka sam ana sao thei thu jeh a chu. Hero me la min ei mu thei lou, mi phalou lou chang ni a lou min ei na mu. Atom bomb dan ei nge. Chilai ta ipi jeh a ka sam ka tan nom lou ham iti kit le. Anglo Kuki World Project kibol lai ta. Hiche Anglo a dinga chu ka sam ka khuti hoi jeng e yar. Kana boi dan chu hia chu ka mel hoi na jong potdoh thei lou. Tua chu ka hoi e, ka them e, ka fresh e, ka tina man ahi pon. Kei jong chu shooting thanom khat kana hi jeh a chu Hari Bai banga chu. Album a Sir Frankie in eina kichepsa hin. Ahile hiche masanga chu Jiribam langa kana um lai a chu ka line ka career kiti jeng le, eina sempeh masat pen hi director Lucky Thangkhongsai. Ama hin, Sangboi, ka tu, lhang khat ihiuvin, na pupa David Khongsai la sa khat bol khom ute, tia eina jol ahi, 2014 kum a pat a na. Ahile, phat hung che che tia chu kana genthei dan dan chu Hoilhi film. Dinga kinepna len pen chu film a offer mu ding, role la ding, nampi vet nom bol ding ti chu ahin. Tua hi, ipi lampang kifocus le Kuki society sunga hin film a khangtou dem, itobang lampang story kibol le nampi na phatchompi thei dem ti chu Sir Hari Gangte a pat a, Sir Hari Suntang a pat a iga ngailha diu ahi. Avel, avel a. Hari Gangte anti ho chu mol nehna thei khat. Sorry, sorry, sorry. Na. Jala Pathen min ka ngaidam in na. Hari Suntang ahi in. Thil nal lou tah ahi chu. Khantouna ding ahin kisei le. Tabang lampang story ahi na. Ipi chu kailou pi chu. Hijongle, abol ho sanga, amipi ave ho khun, ahoi, ahoi lou lau. Ahoi, ahoi lou lai ahet chu. Chutabang a chu. In jong film kiha ve tho chu eimi sunga hi na. Ale, A story hi alhangpi a kibang chu hoi. Yes. Acha hi chal thei lou hi kati. Ajeh chu te le mo number one chu jong hin tin. A upa chu genthei, anaopa in ji anei job amu phat anu ho dalha ti tabang chim ho. A story hi kibang soh kei. Chua direct na mai mi la na. Ching ngen ngen chu chu. Alhangpi a hi new era na. But ahi vanga chu ama hin chu chu abol a them vanga. Alunggel a pura South style goodbye khula la di ti bou chu na gel lou. JCB a bucket su le hung le ta na. Chu chu lam. Henge tuin South film lang pang lut kit tau tin. Tua hi South film lang pang kan sei khom han den. Yar ipi lai ta ho na ngaisang em amaho reaction ham, face expression ham, body language a thip jeu ham ahilou le acting ham, emotional a thip jeu ham. Amaho vang chu all in all, all round na hi nge South te ka ngaisang na khat chu ajeh chu. Kidem jong le ei kidem pot ahi pon na. Ei chu abol u chu kilom a chu. Aumdan chu bullet an tol ta chu. Ale numei nu hin bus a pat a adil an khisa. Hui an lho. Gollhang pa chu amai ta chu numei nu towel chu hung kikham chu. Amai ale, pu de. Chu phat na chu gari ga kham a towel ta ga la nung la film min hung kisi. Ana la na le na. Chu South trick hi. Henge. Henge idam nau le eimi sunga jong hi. Aban ban a, Hari deidan hong hin kap jing diu, kei deidan hong hin kap jing diu. Chuna tua hi keini hi, aguhcha ka kihou ji don hon khat a um in ti chu ipi ham ti le Hari Tony, Tony Harry. Na, aman lhangpi jong na hetan, tuni hin hung phongdoh hen leng keini dinga upcoming project ahi, hiche hi. Keini lunggel a chu director ding, sponsor ding, ijakai jong ka kihol hon nai pon, a script chiri dan vang chu kana kihou chai hon tan ahi. Hari Tony, Tony Hari. A film min he tu chu kan phongdoh hon. Gai thei dinga Stephen Robert. Ana le ke na Telugu ana. Ni khat tabang choi ba, ni na Stephen to Robert na. Tony Hari. Henge. Eimi film na vet jia, masang lai film ho. Eimi Lhalijan ti a kum 10. Lhalijan kum 10, aban. Ta le, Sahei. Sahei. Ta le, Phula ti ho na. Phula. Henge, li le nga chu vet kha ding ka tahsan ahi vanga hi, kei hi, ka neo lai a chu film kana gun chu dan dan chu Jiribam langa chu mi faltu bena na kium ahin, Jiribam chu ka musit na man ahi pon ka genthei jeh uva ka sei ahin, keiho langa chu cinema hall ana um in ahinla, ka kho uva pat a chu kilometer 10 vel ahin, kana ve jou ji pon, khosung in vang video ahin kap jiuvin, auto ahin pu jiuvin jan teng le, poster hung tah jiuvin jingkah lam le. Hiche cinema vetna dinga chu Tuilung ne chu na. Tuilung hall a ka che jiuvin, keiho kho kho Jiribam Makhotui ho toh akinai in. Tuilung kana hol jiuvin, Changkong Chapau kana hol jiuvin, 15, 20 ti ho kana kilodoh jiuvin, cinema vetna dinga chu. Hiche ho khang a pat a chu ka ga ngaito le, 1999 kum ho a pat a hi film mood hi kana nei ahitai ka neo a pat a na. Ahile, ka gollhang sungin ima ka boldoh deh kit pon kei a boi dan chu. Vang kana nei pon, ka gollhang lai in kana genthei val jeh uvin, 2007 ham, 8 ham kum in, ka chunga ka upa toh ka nu ten genthei val jeh a, natong a in sol company a. Kei jong chulai a 16 years old kahi pat ahi. Company a dinga kilhing nailou, i kum i lha jong to nailou. Ahile hitia chu Chennai ka ga gei a hi, ka ten, ka thanopna pen cinema hall ho ka in mu pan tan. Ka natohna kom chau chun cinema hall ni aum in na local theatre. Hiche kum a 2008 kum a pat a ho South India film kan vet hi tuni chan a chul nailou. Nikhat a chomcha cha a trailer beh ka vet nalai hi tu chan a. Henge kei story sei teng le chu kan seidoh ding ahi na, sir. Angai, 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 mama. Actually, who is your Bollywood favorite actor and actress? Bollywood na hi ga sei dia hi, ga favorite di, favorite jong chu Bollywood na ka nei di set pa hin la. Question nan do an nan do ngal hi le. Actress langa hi ga sei dia hi, Priyanka chu ahi jeng in na. Priyanka Chopra hin, actress ahin la ji anei tan ahi. Ale pasal langa la. Pasal langa hi. Tiger Shroff, Hrithik Roshan, Saif Ali Khan. Bollywood langa hi kei. Randeep Hooda. Ka favorite MBS lo. Okay, got it. South Indian sei jo. South lang chu iti le chu tam in na. Shruti Haasan in na, actress a ding ka chu na. Wow, wow, Shruti Haasan, my favorite. Shruti chu ka ngaisang e, mel jong hoi in na. Ta le pasal langa dinga ga sei dinga chu. Ikhat Allu Arjun. Oh my God. Indian stylist Allu Arjun fans ahi ka kipah e. Ahivanga kei chu Allu fan kahi pon, Surya. I'm always Surya big fan, guys. Henge, tuhin. Yar, eimi ho film kiti le kum 15 masanga na kibol ho, 20 masanga na kibol ho khu toh, tulai a kikhetna ipi um em, story lang pang, na khat sei o. Old is gold kiti khat um in. Tua chu, henge, khantou dungjui jin, a quality lang ga kisei le na. A video quality lang, a film quality lang hi ahoi in na. Quality chu lou thei lou, tulai khoi te. Tila chu, camera lang hi ni lhasam ahi vang a story pa chu. Story, screenplay. Iti sei di ha. Tulai khang sanga tila pa chu. Gil a. Mun kasa gil. Gil, gil, gil. Actually, Pu Dejamang, Pu Manglun Haokip, Pu Mangpule. Chu mo chu na. Kei ka favorite movie khat ga sei pe lang na. Lungset Meikong, kana vet masanga hi, Hinkho na. Lhali jan nong cha nom tho nai, hijongle Pu Dejamang bol la la hi Hinkho film khu kana vet nom in, hichu college life story thingnoi mi terrorist film ahin. Ahile, kum li, kum nga jouvin Lungset Meikong kana vet kit in, Pu Manglun Haokip kana ngaisang dan dan chu, oh my God, tulai nunga hon, Hrithik Roshan, Tiger Shroff, a star ho bang jeng in. Pu Manglun khu nahon singer a bou nahet diu ahin, ken vang best, ka best actor a hi kum tamtah ama kalunga kana kichin ahin, nikhat le kei jong Lungsetna Meikong film banga khu, Pu Manglun banga khu, part kahin lah ding ahi ti pa kana kinepna ahin, tulai in vang kachi kava nan Pu Manglun nang eihou le le tan kakipah lheh jengin ama khu langkhat a mi hou nop jong ana hi kit in. Film khu Lungsetna Meikong le le athoh ahipon, Ngaidam kiti ho. Ajat jat kinepna pahcha, Lungsetna Meikong khu last film hi maithei in na, Pu Manglun khu. As, aga akilom nan ja, Jaideep Khan hi jeng, sam kila aga koi a, lunggel a chan kim tai ta hung lam khu a. Kangol got jeng. Ala sa ang nge in na. Tulai a dinga hi koi hi, eimi sunga hi na pachat na der. Na ngaisang kati nom koi, na pachat nam. Henge na. Tu khangthah kiti le ei khang ti tau tin na. Eiho generation. Eiho khang a dinga ga ngaisang ti di jing kho poi. Tua dinga chepen na kati dan chu. A acting hi ta ta. Ta le a dialogue hi ta ta. Ka ngaisang pen chu, ga kisei le na, kichapan pachat na ipon tuni bai vang. Hey, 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 oilou, chi vang chu oilou. Ajeh chu na, ti chu. Na umchan, na thanopna pa khu.